Tadi ke adik cantik. Okey. Semoga dia sehat stabil dan pelindungan Allah Taala. Moga banyak rezeki yang banyak. Jadi abang Dante yang paling setia. Okey. Setia sampai mati, setia sama adik cantik. Semoga dia sehat stabil, panjang umur, banyak rezeki, banyak juga bisa naik haji juga. Amin. Ke Bang Andi, ke Dek Wa, moga aku, dek adik tu yang paling aku sayangi di kampung dan keluarga, moga sehat stabil. Ke Dek Mawadi yang lôn sayangi sama Dek Lala, moga aku stabil. Endemon non Dek Ria, moga aku stabil. Lalu Bu, moga ni kebun sehat stabil dan keluarga. Ke Kak Ani Jungkuk, moga sehat stabil, ke Kak Nadia juga, ke Rahma Sibe juga, ke Jubuti di Nambah Mija, ke Medi juga di Monte, moga sehat stabil dan keluarga. Betul lah. Ke Solom. Ke punya mandum-mandum punya. Ke Bang Haji bek tu. Ke Bang Haji. Bang Haji sama keluarga moga sehat stabil. Panjang umur selalu, banyak rezeki yang banyak juga. Ke tolong lah, ke Bunda Ma, Nok Umi dan Tungku atau apa, Kak Nu di Pulau Aceh. Ke Bunda Ani di Sabang. Ke Kak Eri juga, ke Kak Epi juga betul, ke Wak Do, ke tolong deh entah. Ke Solom Ganda kabeh. Ha, ke Bang Peri Pete non di Ana di Pada, ke Dek Non Adinda Ma Adinda, ke tolong noh. Ke mandum-mandum aja. Ke mandum-mandum. Oh, ke Guk Mega. Guk Mega. Oh, ke moga Guk Mega tetap kompak, tetap berteguh. Amin. Abang Tante selalu doa untuk Guk Mega kompak tetap berjaya, minta doa kepada Allah, moga Guk Mega tetap berjaya. Iya, amin. Berjaya sabe, kapan pun berjaya. Dan lagèe doa di Abang Tante, moga ada orang yang masuk di Guk juga yang telepon Radio Mega juga ya. Iya, terima kasih. Semoga Guk Mega tetap berjaya. Abang Tante tetap setia sama Guk Mega. Juga Guk Mega yang tapi lôn pakai doa, moga kita sehat mandum. Amin. Sebesar ke adik cantik tu, moga adik cantik sehat sabe, panjang umur selalu, banyak rezeki, bisa naik haji juga ya. Amin. Untuk Dek Intan selamat juga, ada pulang hati-hati jalan. Ya, terima kasih.